Bantu subrek guys, biar saya lebih semangat dan rajin mengupload video-videonya hehe. Subrek mah gratis, hatur nuhun ah. Sekarang kita tes dulu suara kendangnya satu persatu. Oke guys, kita mainkan kendangnya. Si Kribo, versi Kid Drew kendang keun. Ini hanya hiburan dan menghibur kalian. Bajidor keun Drew. Allah menahan Drew kendangnya. Sekecewa itu, versi Kid Drew kendang keun. Kendangkeun cenah lur. Kasih love hijau dong kalau di status wa saya oke. Jangan bosen-bosen ya lur lihat video saya. Sambil ngopi ya lur nontonnya biar nyaman. Lagu Bajidor campuran pendek dan jaipong. Salam satu hobi, salam satu hiburan. Dua lalaki, versi Kid Drew kendang keun. Diri geus teu daya abdi di cinta anjeunna. Harapan dengan ukur harapan nu akhir nganti dalam luna. Mesti sarua miboga cinta Bagi kahayang atur metika Rek metik kembang katresna Nu jadi jela-jela Diri nandang kasiksa. Diri nandangan kasiksa Keringat mikir kalayu Hari-hari cinta nu samar Duda Araban, versi Kid Drew kendang keun.
Lagu penutup acara Dangdut Jaipong. Mari pulang, marilah pulang, kita bersama. Karena acara Aing sudah bubar. Terima kasih telah menonton video channel YouTube saya atau WhatsApp saya. Semoga kalian sukses dan selalu sehat. Menang abdi ngadamel suara musik kendang na laguna nu batur. Sampai jumpa lagi dari versi Kid Drew Kendang Keun.